E cumò spazi a la rubriche setemanâl Gnovis dal Mont. O vierzìn chest apontament di Gnovis dal Mont dal Uruguay, dulà che la Famee Furlane di Montevideo e à organizade la fieste da la polente furlane. Il president Bernardo Zanier al à fat, adun cun altris socis, la polente intas tradizionâls cjalderis di fier e ram, picjadis sui cjavedâi. A la mangjative e je stade compagnade cul stofât preparât di Blanca Silva, responsabil da la cusine da la famee. A ocupâsi di taiâ la polente cul fîl e je stade Alessandra Crugnola, consule d'Italie. Emozionant il ricuart che il president Bernardo Zanier al à fat di so pari Guido, professôr e partigjan cul non di batai di Giorgio, che intal stes moment al vignivi ricuardât a la fieste dal emigrant a Porzûs. Inta la stesse fieste al è stât festezât ancje Cesarino Cecot, fisarmonicist emigrât in Uruguay dal Friûl, che al è montât parsore dal palc par ricevi purtrops regâi e che al à sierât la zornade cuntun cjant che al à tirât dentri ducj. Sintìn un toc. E dal Uruguay si spostìn a Liegi, in Belgjo, dulà che il Fogolâr al à fat fieste pai 50 agns da la fondazion. Passe 400 personis a àn partecipât a la fieste, cun ancje un 60 furlans tra balarins, musicants e amîs di Vile Vuarbe, zimulade cun Flemalle, un comun juste dongje di Liegi. L'event, introdot da la presidentesse Claudia Bearzatto, adun cul segretari Luigi Masut, al à viodût la presince dal rapresentant dal Ent Friûl tal Mont, Gabrio Piemonte, e da la sindachesse di Liegi, Sophie Temont, che e à rindût onôr ai siei citadins di divignince furlane e ju à ringraziâts par lôr impegn sociâl e pal leam strent jenfri la regjon di Liegi e il Friûl. E par usgnot al è dut, Gnovis al torne doman di sere. Buine serade e mandi.